Kedervars on olnud läbi aegade küllap kõige enam kasutatud ketrusvahend. Oma ehituselt on ta geniaalselt lihtne. Nagu nimigi ütleb, koosneb kedervars kedrast ja varrest, ehk siis pulgast, mille peale keder käib. Keder võib olla valmistatud puust, savist, kivist ja sageli just savist kedervarte järgi suudavadki arheoloogid määrata aega, millal ühes või teises kohas ketramisega tegeldi. Kedervarre ülemises otsas on väike konks lõnga fikseerimiseks. Kedrates koguneb lõng, keritakse lõng siia kedra alla, et seda siis hiljemselt ära kerida. Ketramiseks kedervarrega võetakse pöördus villa ja nopitakse sellest välja mõned villakivud, et ühendada juba valmis oleva lõngaga. Ühes käes hoitakse villa, see käsi on kõrgemal, teine käsi on põhiline ketramiseks. Teise käega tõmmatakse villapeotäiest vajalik kogus villakivude välja, ühtlustatakse seda ja villapeotäit hoidev käsi fikseerib ajuti lõnga. Kui vaja, siis ketrav käsi keerab kedervarrele hoogu juurde. Lõng peab olema ühtlane, seda tuleb kergelt pingutada, siluda ja kui piisav kogus lõnga on keritud, siis keritakse see kedervarre alumisele osale. Seejärel fikseeritakse lõng ümber kedervarre konksu ja ketramine jätkub.